Het verhaal wat ik je ga vertellen ta trata een klein jongetje, un mucha di dies aña ku yama Tètè. Ami por komprondé hoe een moeder het in haar hoofd haalt om haar kind als naam Tètè te geven. Tètè tabata biba na rand di un mondi masha grandi mes, kaminda tabatin masha hopi palu en al die grote bomen, dat was het huis waar alle vogels in woonden. Het verhaal gaat over Tètè, 300, en deze prachtige 100 jaar oude tamarindeboom. Tètè vond het altijd heel raar, want elke dag, precies om een uur of zes, tur para di mondi ta baha den e palu, anto alsof ze geleid worden door een dirigent, beginnen ze te zingen en te dansen. En het gaat zo. Totorin totorang, totorin totorang, totorin totorang, totorin totorang. Tètè no por a komprondé waarom kunnen die vogels niet normaal doen. Die kon dan op een gewoon pone webu, broeien webu, gewoon een nestje bouwen, eieren leggen en die eieren uitbroeden. Hij snapte er niks van. Dus un dia el a bai seka su mama en el a bisa su mama, Moeder, moeder, ik wil weten wat er met die vogels gebeurt. Mama, mi ke sa ki ta pasa ku e paranan. Bo no ta bai den mondi. Ik wil weten wat er toch met die, met die, met die vogels gebeurt. M'a bisa bo, bo no ta bai den mondi. Mamanan aki no, moeders die zijn verschrikkelijk. Un atardi, Tete a disidí ku e ta bai mondi tòg. El a mara su tres kachónan na un palu. Anto e kachónan aki, ze waren heel bijzondere honden. Drie waren ze. De een heette Buladó, bespringen. Als hij ergens op springt, dan gaat hij er niet meer af. Voor e bula riba un kos en ta kita fi dje. De tweede heette Vastpakken, Tenedo. Als hij iets vastgreep, liet hij hem niet los, want e kon un kos tene no ta lag'é bai. En de derde heette Soepladó, blazer. En als hij in jouw gezicht blies, dan veranderde je weer un kos masha straño, men. Tètè a kore bai den mondi i el a kana, el a kana, el a kana, en hij liep, en hij liep. I di ripiente el a sak den su rudia, want helemaal in het bos, midden in het bos, zag hij een oud huis, un kas chikitu di palu. Was een klein hout huisje. Anto dilanti dje palu, dilanti dje palu, dilanti dje kas di palu dat tin un señora, un señora, daar stond een vrouw, een hele dikke, ronde vrouw. En ze leek net een ton. E muhé tabata asina gordo, no keda ta pasa un barí. En hij, en ze stond op twee hele spille beentjes en twee hele spille armpjes. Tètè kroop naar voren. Poko poko Tètè kana riba su man ku su pia te ora ku el a yega kasi seka, sodat di vrou goed kan zien. El a ripará ku e señora tin un klechi masha bunita poné abou, een doek op de grond met daarop drie schelpen. En de vrouw liep er naartoe, ging op de op het doek staan, el a bai para riba e e e tela, el a kue un maraca di maishi, anto el a hasi. Despues di esei, el a kue asina un karko grandi. Hij nam zijn hele, ze nam een hele grote schelp, diepzeeschelp, plaatste het voor haar mond, haalde diep adem en ze zong. Totorin totorang, totorin totorang, totorin totorang, totorin totorang. Tètè wist niet wat hem overkwam. Tètè a mira kon alle vogels, tur e paranan ku tabata tei, a kore bin, a bula bin para den e palu. Anto despues nan a baha riba su kabes. Ach, ze hingen aan haar oor, aan haar neus en aan haar ho en op haar hoofd. Overal aan haar lichaam hingen alle vogels. En de vrouw, de vrouw sprak met de vogels. E tabata kuminda e paranan. Oh, barika hel, ata bo ku bo barika la mi kishi ki buntiki. Ai, mira Blentje, ki bunita bo ta. Jij kolibrietje, je bent toch zo mooi. Hey, jij grote roofvogel de warawara. Kijk uit met je, met je klauwen, want je doet mij pijn. Korda bon, bij poko poko warawara ku bo, ku bo huñanan grandi. Anto op het moment dat ze alle vogels heeft gegroeid, pakt ze de, de schelp weer, plaatst het voor haar mond, haalt diep adem en ze begon te zingen. Totolika blenchi maishi ta kla, kom eten prikichi e pinda tota. Koma wara wara en jij ook chuchubi, ja ook palabrua, het eten staat klaar. Hey! Totoring totorang, totorang toring, totoring torang rang, ik ben de tor, ja. Hey! Totoring totorang, totorang toring, totoring torang rang, ik ben de torang. Hey! En op dat moment verscheen er overal op de grond hele grote manden met voedsel, vogelvoer, alle mogelijke mais en, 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 uh, en, en pinda's en noten. En de vogels aten het. Ze aten het met zoveel liefde. Omdat de vrouw zo ontzettend veel. Oh, wacht, mijn microfoon is een beetje los. Ja, en ze at met zoveel. De vogels aten met zoveel liefde, omdat ze wisten dat de vrouw hen heel lief had. Tete kroop nog iets dichtbij en de diripiente un taki así krak onder zijn knie. En de vrouw had door dat iemand haar aan het bespieden was. Hepa, nu mag je samen secreto. Niemand mag mijn geheim, mijn geheim weten. Kom, ga weg, bosa bai, bosa bai. Niemand mag het weten, bosa bai. En de vrouw rende te terug naar binnen, maar ze vergat haar grote schelp. Tete pakte de schelp op en zette het op een rennen. Mira ku Tete a kore no, mas duru ku e tabata por te ora yega kas. Ora yega kas, el a para riba su balkon, pone e schelp dilanti su boka. Op het balkon ging hij staan en plaatste de schelp voor zijn mond. En hij zong: Totoring, totorang, totoring, totorang, totoring, totorang, totoring, totorang. En op dat moment, alle vogels uit het bos vlogen naar hem toe. En ze probeerden allemaal op zijn hoofd te staan. Ah, ik kan dat natuurlijk niet hebben. Ik heb geen hoofdtooien en ook geen lange oren. E para na para di I Tete a kore bai paden. Suma di se meinta. Tete ta kana na rand di su mondi. Liep hij aan het rand van het bos. En plotseling verscheen er uit het bos een heel oud vrouwtje. Un señora bieu a sali fi den mondi. E señora a wak Tete e di ku Tete, Ai Tete, kun je me alsjeblieft helpen met wat hout te sprokkelen? Mijn knieën doen pijn, anto mi no por kana mas. Bo por yuda mi piki poko palu na kandela? En op dat moment begonnen de honden van Tete te grommen, te blaffen en te schuimbekken. En Tete hoort zijn moeder roepen: Tete, hoor je niet dat je honden aan het blaffen, aan het schuimbekken en aan het snorren bent? Je moet beter op die beesten letten. Kom op, Pamira, ga ze eten geven. Kom op, ze moeten eten. Hup. Oud vrouwtje, zie je wel. Het is mijn moeder. Ze is boos dat ik niet goed op mijn honden pas. Als je de volgende keer komt, hè, dan heb ik een hele grote schelp waar ik voor u kan spelen. Maar ik moet nu gaan. Dag. Dag. Ayo, señora bieu. I Tete a bai. I e señora bieu a kana den e mondi rabia. Hostina el a drenta body bag. I di rabia el a hasi ngapa! I dal asina un palu grandi basha bou. De volgende dag loopt Tete weer aan het rand van het bos. I su rudianan a bira moli. Den su barriga el a sinti un kos straño, want uit het bos, ja, dat heeft hij nog nooit eerder gevoeld, dat zijn buik zo deed en dat zijn knieën hem bijna niet kunnen dragen. Want uit het bos verscheen een heel mooi meisje. En het meisje zei: Oh, Tete, wat ben je toch een leuke jongen. Nunka mi bida mira mucha bu kreet mene na bo asina. Tete, wak mi ta mira ku bo tin un un karko. Bo por supla pa mi? Ai, supla pa mi un tiki toch, supla pa mi no. En op dat moment beginnen de honden van Tete te blaffen, te schuimbekken en te grommen. E kachónan bolbe kuminsá ta grom, ta blaf atrobe. I Tete ta tende su mama ta grita, Tete! Bo tin ku kuida e bestianan ei mas mihó, bo no ta tende nan ta bole ta blaf atrobe. Tete, je moet beter op die honden letten. Hoor je niet dat ze aan het blaffen, aan het grommen ben? Kom op, kom, schiet op. Ga op je honden passen. Ban mira, ban. En op dat moment loopt Tete weg. Ayo, mucha muhé. Je bent echt heel lief, maar ik moet echt gaan, dat was mijn moeder. Ayo, i Tete a kana bai, i mientras ku Tete ta bai, e mucha muhé a drenta mondi. Het meisje liep boos het bos in en ze deed pa! En sloeg een hele grote boom omver. Die dag zei Tete, de moeder van Tete tegen Tete, Ik wil dit soort rare figuren niet bij mij in de buurt hebben. Mi no ke e tipi hende straño aki rondó di mi kas. Bo ta i beske help mi bek. Ba mira, bo ta bai hiba e karkó bek. Eh, eh. Tete a kue e karkó i el a kuminsá kara. Pero diripiente el a sinti un miedu. Terwijl hij naar het bos, naar het bos liep, voelde hij een heel raar ding. Hij, hij, hij werd een beetje bang. Hij liep terug naar zijn moeder en hij zei tegen zijn moeder, moeder, ik, ik ben een beetje bang, mama, mi tin un tiki miedu. En toen zei de moeder tegen haar, tegen hem, ik geef jou drie steentjes. Als je in gevaar bent, dan gooi je die steentjes neer en dan zeg je het volgende. Ah, mama, dat ga ik niet zeggen. En de moeder haalde uit haar schot drie steentjes en plaatste in de hand van Tete. Tete zag ze in zijn broek en la tuma e piedra na hinka na su sarikason ante el a kana, el a kana, el a kana, el a kana. Anto mientras ku e ta kana e ta sinti miedu terwijl hij het bos in kwam. Hoe dieper hij het bos in ging, voelde hij heel erg bang. En plotseling hoorde hij achter zich. Totoring, totorang, totorang, toring, totoring, torang, rang, ik ben de torjang. En Tete kijkt om en Tete ziet daar die hele grote ronde vrouw op spullenbeentje. Hé, Tete zette hem op een rennen. En hij rent zo hard als hij maar kon. Maar ik kan het je vertellen, die hele dikke ronde vrouw op die spullenbeentjes, die kan rennen. E shon gordo riba e pia fini na e por kore no, mira ki Tete a kore. Tete a kore, el a mira un palu grandi, el a subi den palu. Hij vloog de boom in. En wat gebeurde er? Die dikke vrouw kwam hem achterna. E señora a subi e palu, subi e palu. Net ora e señora tin kue Tete na su hielchi. Op het moment dat ze bijna Tete bij de hiel had bereikt, dacht Tete, ey, ik heb nog die steentjes. Tete a hinka man den su saku, e liet de steen vallen. El a mira e piedra kai e di, Ah, ah, mi tata su kilika son ta sker, mi mama ta hemo di lape. Poe, er verscheen een hele grote boom. Tete sprong van de ene boom naar de andere. En wat deed die vrouw? Als een parachute kwam ze achter, haar, achter hem aan. Tete ta den e palu. E señora kai den e palu. Tete di, adios, ki mi di ku hasi? Oh, ik heb nog een steen. Anto Tete a saka e sun piedra, el a bent'é bo e di, ah, de, de, de broekskier van mijn vader, die is gescheurd en mijn moeder kan het maken. A sali un otro un palu mas grandi. Ora ke pala sali, e señora a hinka man tras di su lomba, saka fe su shami een bijl. En een heleboel kleine mannetjes kwamen er ook uit. En ze hakten de boom. En ze ging met een slag. En telkens weer. Op een gegeven moment ziet Tete daar heel in de verte een stofwolk komen. E ta mira un huma ta bin. E ta mira ta kiko ta bon. Anto diripiente e ta mira, oh kijk, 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 dat zijn mijn honden. Kom op, schiet op, schiet op, schiet op. Haselie, haselie, mira, haselie, haselie. En op het moment dat de vrouw de laatste slag wilde doen aan de boom, kwamen de drie honden aan. Bespringen, Bulado sprong op de vrouw. Tenedo, vasthouden, hield haar vast. Anto Supladó a supla den e señora su cara. Blies hij in het gezicht van de vrouw. En de vrouw die veranderde in een hele grote tamarindeboom. Asina e señora a cambia bira un palu di tamarijn asina grandi. Anto ta pesey, elke keer als je bij een oude tamarindeboom staat en je zet je oor tegen de boomstam aan, pesey semper ora bo topa un pal di tamarijn bieu y bo pone bo orea na su troncon, Bo ta tende en hoor je een heel oud stemmetje, un stem di un señora masha bieu mes ta canta, Totorin totoran, totoran torin, totorin toranran, ik was de toran. Totorin totoran, totoran torin, Totorin toranran, ami ta torian. En dat was het verhaal di Totorin Totoran.